No nii, nüüd me oleme jälle Jüri Luigega siin Võru linnas Jüri uulitsal ja me tegelikult tahtsime täna minna välja sinna kurikuulsa Võru tervisekeskuse juurde, aga kahjuks hakkas vihma sadama ja seetõttu peame piirduma piltidega tervisekeskusest ja siis teeme intervjuud siin Jüri Luige pool kodus, siin samas Jüri tänavas. Et siis see tervisekeskus, see pidi juba tegelikkuses valmis saama 8 aastat tagasi kusagil. See oli siis pärast mitte eelmiseid, vaid pärast üleeelmisi valimisi. Ja selle keskuse tahtis ära teha Võru haigla, ehk siis Lõuna-Eesti haigla, kellel olid kõik ressursid, tahtmine, kõik oli olemas, rahad. Aga siis see oli see aeg, kus linnapea Anti Allas ütles, et kõik on pätid, kaasa arvatud Võru haigla juhtkond ja et sinna ei saa teha, siis planeeriti seda tervisekeskust praeguse endise täiskasvanute gümnaasiumi vana vene kooli asemele, aga sinna ei lubanud muitsuskaitse teha, siis taheti sinna plarkimisplatsile teha, sinna nurga peale kuskile ta sinna kokku pigistada, aga sinna ka vist ei olnud tahtmist ja ruumi ka poleks eriti jäänud, sellepärast, et noh, selle parkimist poleks siis olnud kusagil võimalik korraldada. Ja nüüd siis on otsustatud siis või otsustati see tervisekeskus siis teha sinna bussijaama juurde, noh, mis nagu ilmselt võibolla paljudele maaltulijatele nii-öelda on sobilik koht, aga kõigele linnaelanikele kindlasti mitte. Ja nagu ma aru sain, siis ka kiirabi jaoks, noh, sinna pidi tulema see kiirabi punkt, et ka kiirabi jaoks on sealt küllaltki raske välja sõita sealt bussijaama juurest, kuna seal on nagu küllaltki tihe liiklus ja palju inimesi käib ja nii edasi. Et ta on nagu selline üks linna nagu selliseid, noh, liikluse mõttes linna tuiksooni. Ja muidugi raha, noh, see, mis ta nüüd maksma läheb, mingi 3 miljonit eurot, no selle eest oleks saanud ju ehitada ühe terve lasteaia Võrru, täiesti uue lasteaia või mis iganes, või siis jagada kas või kõigile pensionäridele peo peale 100 eurot või midagi, mida iganes. Et kuidas sina seda hindad, et kas see nüüd see tervisekeskus, kui selline, on ta nüüd selline õnnestumine, nagu räägitakse, et Võrru linnas väga palju räägitakse, et Anti Allas on hästi palju igasuguseid toredaid asju teinud ja ta on tohutu õnnestu ja et kas see tervisekeskus on Võru linna jaoks mingi eriline õnnestumine? No, sa tegid nagu pikka sissejuhatus ära sellel teema peale, siis peaks lühidalt vastama. Tähendab, õnnestumine, õõtähega võiks alustada, küll ta on täielik õnnetus. Tähendab, praegusel momentil üli kõva raha raiskamine. Jah, 8 aastat tagasi, okei, siis oleks ta veel olnud veel nagu mõeldav praegu täiesti mõtetu töö. Noh, ilmselt loodeti, sest ma lehest olen lugenud, et looditi, et ta saab natuke varem valmis, saaks linti lõigata, no ei saa. Kindlasti sarika pidu võib pidada, aga jõuame sinna momenti, et ta pole ju tegelikult tarvis. Kui nüüd lähtuda sellest, et tuleb maakonnast inimesi kunagi, eks ole, võib olla, aga... Et ma segan siin nüüd vahele jälle, eks, et siin oligi see moment, eks, et see Võru haigla oleks ta nii, et naa ära teinud. Oma raha eest, siis noh, nüüd juba riigi raha eest või siis Tartu Ülikooli kliinikumi raha eest, kuna neile oli seda reaalselt vaja sellepärast, et oleks selline kiirabi punkt linnas. Jah, jah, jah. Et neil oleks siin tugikoht siin, praegu nad seisavad seal kuskil maksuameti juures või ma ei teagi täpselt kus, sõnaga neil puudub selline kindel koht, kus Võru linnas olla, et eelkõige oli seda neile vaja ja sinna külge oleks siis saanud pookida nagu sellised esmateenused, noh, ütleme, et selline esmaabi, noh, kiirabi iseenesest pakub ka ju esmaabi, eks, et Võru linn oleks saanud tegeleda mingite oma asjadega, mingite palju vajalikema asjadega, kasvõi siis mõned teed tänavad, mõned kõnniteed korda teinud varem või mida iganes. No praegu on reaalsus, et see maja valmis tuleb, nii. Aga nüüd nii kaua, kui ei ole veel nagu öeldakse, et ole antud kasutusluba, võiks ikka linnarahvas valimiste all mõelda, et noh, nagu Trump. Et noh, nagu öeldakse, nagu Trump ütles, et Amerika first, nüüd võiks linnarahvas öelda, et aga Võru first. Võru kõigepealt.
Ehk siis milles on küsimus? Sellele hoonele pahvi kiirusega leida mingisugune teine rakendus, sellepärast, et olgem realistid. Ma tegin ka natuke kodutööd ja tundsin huvi ministeeriumist, tundsin huvi õppeasutuste kaudu, et palju siis tegelikult reaalselt on avaldatud soovi, et uued perearstid siia tulevad. Et summa on ümmargune null, mitte keegi ei taha siia tulla. Nüüd, kui täita see maja nende perearstidega, kes on seal praegu nagu Võrusel teevad juba tööd, no vabatahtlikult sinna küll keegi ei tule, veel lihtsalt põhjusel. Perearstid on ennast sisse töötanud, seal kus nad on teinud kulutusi, mida iganes, eks ole, ja rahvas on harjunud seal käima. Nüüd on tohutu aeg ümber tegemiseks, tohutu aeg selleks, et nad peavad uuesti hakkama kõik, mis on käejärgi valmis ehitatud, sisse seadud, kõik uuesti tegema. Näiteks PMA saadab sinna karutagumikusele hetkega kohe, kui tahetakse. Ehk siis lihtsas keeles väljendatuna tegelikult Võru linnal ei ole seda vaja. Seda tervise keskust, me ütleme, et Võru linna inimestele. Võru linna inimestele teda tarvis ei ole ainus, mis ma nüüd kiiresti ütlen ära. Ma nüüd, kui juba hoone on tehtud, noh, karp, et midagi võiks teha, eks ole. No äärmisel juhul kas ametikorterid, asenduskorterid, need kui keegi vahetab elamispinda, seal mingis kas või sotsiaal, noh, värki, eks ole, mida iganes, eks ole, aga mitte selle jaoks. Eks siis ma segan veel vahele, ma vabandan, eks siis sisuliselt Võru linna, no kõigi Võru linna inimeste raha eest ehitatakse koht Võru haiglale, kus kiirabi saab seista sisuliselt. Kiirabi on siis sund viskes, sellepärast, et kui see nüüd tehti nii-öelda siht otsustarbeliseks, siis... Ei, ma mõtlen, et lähtuvalt sellest, et Tainus, kellel oli reaalne vajadus linnas omada mingisugust sellist kohta, oli Võru haigla, et tal saaks kuskil kiirabi seista. No jah, kiir. Ja nüüd siis sisuliselt ehitab linn, ehitab riigile koha, kus kiirabi saaks seista. Et umbes nii, et kas siis Võru linnal nagu selle rahaga muud teha ei ole, kui sponsoreerida nagu Eesti keskvalitsust. Tähendab, siin õnnestubki võib-olla öelda kaameras üks teine asi. Raha on nii palju mõtetult kulutatud, et kui nüüd võim peaks muutuma, siis sellise juhu järgmine, ma tean, et üks erakond, et Isamaa on lubanud seda teha, et kui siiamaani allas võttis ära igasugused sellised noh, nagu toetused, pensionäri toetused, Ma olen ära unustanud selle, missugune, kas on see hooldaja toetus või mingisugune toetus oli, mis oli reaalne raha, mille eest sai endale palgata hooldaja või siis abistaja või mida iganes. Allas võttis selle ära, summa on suur. Ma olen nagu aru saanud, et Isamaa tahab selle esiteks suuremal kujul ja selle kindlasti tagasi anda, sellepärast, et tegelikult see on vajalik. Rääkida seal, nagu öeldakse, suures plaanis järjekordselt, võib-olla allasel on tänu sellele, et ta ära võttis, on tal tekitatud, nagu öeldakse, ma ei tea, võib-olla on tekitatud reserv või ta kavatseb tekitada reservi, et seda järgi jäänud raha veel millekski kasutada, no ta praegu ta on kasutanud uhkelt, eks ole, aga see jama teeb ära õpetada. Pigem ma seda vahel, et pigem on küsimus selles, et Võru linn on ennast seoses nende Võru linna elanike jaoks mõtetute projektidega nagu lõhki laenanud ja lihtsalt on vaja kuskilt nagu raha kärpida või kokku hoida. Ehk siis see raha, ütleme otse välja, et see vanuritelt või eakatelt ära võetud raha panustatakse nüüd sinna sellesse kiirabi punkti jaoks, riigi jaoks siis. Jah, tähendab, ma olen proovinud täna, pükkaga mõtlesin, et kuidas ma saaksin olla nii enam vähem poliitkorrektne. Noh, sigadus oleks vähe öelda selle asja kohta, eks ole, aga kui nüüd ikkagi valitakse allas tagasi pärast, ütleme, kas siis pensionäride või kellegi teiste häältega, minu kas ta häält ei saa, ütlen päris ausalt, isegi kui ma ei peaks isegi enda poolt hääletama, sellepärast, et noh, kuskil jookseb piir, noh, on, aga kui me selle meditsiinid teema lõpetame selle sama aadand, et see on üks, noh, väga must äri, linnavalitsuse kaasabil, siis sellisel juhul võiks nagu mõelda selle peale, kust see kõik tuli, et selliseid otsuseid tehakse. Ja kui sa vastu ei ole, siis ma kasutan momenti, et räägin
kuidas üldse jõutakse selliste tulemuste, nii nagu siin praegu on tehtud, ükskõik mis allas on siin teinud. Ja nendeks on siis haridus ja haritus. Sealt ma teen kõva vahe. Haridus ei anna mitte mingil juhul haritust, reeglina, kui seal Paul Aristot või kedagi tsiteerida, kes seal lugenud piiblit ja nad ei saa olla haritud, okei. Aga kellel ei ole haridust 30. eluaastaks suures piires klassikalist, akadeemilist, magisteri õppes ja aus magister, siis sellisel juhul me ei saa 90% ulatuses rääkida üldse haritusest. On teatud erandeid. Kahjuks allase puhul see ei kehti. Ja kui sulle ei ole haritust, siis sellisel juhul sa ei saa rääkida ka kunagi finantsist, ehk finantsanalüüsist. Ja kui sul neid ei ole, siis sellisel juhul sa oled lihtsalt, vabandust, väljendust juhi koha peal tühi koht. No eks lihtsalt nagu lihtsas keeles väljendatuna sa lihtsalt ei oska lugeda raha ja sa ei saa aru ka, mis tähendavad mingid kulutused või mis iganes. Sa ei tunne analüüsi, missugusest rahast on kasu. Sellepärast, et võtame näiteks nagu see sama kunagine lasteaia ehitus, mis riik oleks nagu nii valmis teinud. See oli Sõlekese lasteaia, ma segan siin vahele, mis siis... mille puhul allas jällegi seadis nagu oma erakondliku või parteilised huvid ette poole, et selleks, et valimistel nagu hääli noppida, selleks ta nagu kiirustas selle lasteaia ehitamisega, saatus irooniana ta ei saanudki päriselt valmis, kuna seal olid nagu ehituslikud puudujäägid, aga see selleks, aga küsimus oli selles, et Võru linn jäi jälle ilma miljonitest, selle tõttu, et allas lihtsalt tahtis selle rakendada oma valimisvankri ette selle lasta ja korda tegemise. Summa oli suurus järgus 2 miljonit ja muide, kui ma eelmine kord tegin intervjuu, siis pärast seda on mulle kaks inimest helistanud ja küsinud, et kus kohalt see raha oleks võetud nende generaatorite ostmiseks kõikvõimalikele nendele korterühistutele. Aga nüüd jagame. Jagage ära 2 miljonit keskelt läbi üks hulgi normaalne võimsusega generaator, mis toidaks seda ära, seda sõlme, eks ole. On suurus järgus 500. No iga 2 miljonit ära saategi oleks see neil korraga olnud kõikidel nendel korteriühistustel oleks olnud oma reservgeneraatorid olemas. Ja kui palju ta siis oleks hääli saanud. Nii et kus ma räägingi finantsanalüüs, ta ei tea, kuidas raha õieti jagada ja niimoodi, et sellest kasu oleks nii linnale kui endale. Ta oleks saanud sealt mingisugune paar tuhat häält julgelt juurde. Nüüd ta läks selle sama summa eest, läks ostis endale, teisiti ma ei saa seda nimetada. Ostis omale linna raha eest hääli või maksumakse raha eest hääli? Ei, ta ostis endale lihtsalt, või tähendab agiteeris, siis ütleme viisakalt, eks ole selle summa eest ühe lasteaiaga seotud ringkonna häälet. Mina võtaks ikka nagu 2000 häält, eks ole, mitte ei võtaks sealt on. Nii et ta ei oska sellega sealt, nagu öeldakse, ta ei tunne finantsanalüüsi. Ja seda ei saagi tunda, juhul kui sul ei ole vastavalt haridust. Ja ilmselt ta oleks sobinud, ütleme, kui ta oleks kandideerinud hallas kuskile, ma ei tea, transportiga ta ei tunne. Ütleme näiteks turismialal või mingisuguse väikese ettevõtte juhle. Võru kultuurimaja kannel direktori kohale. Väga normaalne. Sa esined, räägid, aga ta halb välja ei näe, eks ole. Kas siis Kalevipoja kostüümis või siis lihtsalt mingisuguses teistsuguses kostüümis hulkab paremini kui see, kes seabi linnapea, kes mängib Buratinat. Aga seal ta oleks nagu sobinud. Aga vaata, kui sul ei ole selle finantsanalüüsi, siis nüüd me jõuamegi selle sama kultuuri. Ja ma saan aru, et tema selline lemmik, millega ta tahaks tegeleda või mida ta tahaks juhtida, oleks see Võru laste festival. Et ma isegi ei paneks teda kandle juhi kohale, vaid selle laste festivali projekti juhina ta saaks võibolla hakkama. Et seal on hea, kui see juht ise seal niimoodi, Kalevipoja kostüümis seal laseb ringi ja nii edasi. Ei, ütleme niimoodi, et juhul kui ta mingid konkreetsed asja teeks, mingid valdkonnas, mina natuke kaitsen, et seda, et ta võiks olla kultuurimaa juhataja hoopis, on see, et vaata, kui inimesel on küünel enda poole, siis toda valdkonda äkki ta võiks arendada ja küsida ja lunida sinna raha.
aga tal võib tekkida see moment, et siis ta võtab kõik raha endale, kuna seal valdkonnas eriti palju raha teatavasti ei liigu ja teistele ei jää mitte midagi. Võibolla, aga seal on üks pisike nüans. Selleks, et sa saaksid võtta endale valju, selleks sa pead näitama ka üldtasandil, et asi liiguks. Miks ma puhutan seda kultuurima teemat? Tähendab, asi on selles, nagu ma eelmine kord mainisin, ei ole Võrus tööstust. Ei parem on kui ei ole, aga kultuur ja igast üritused ja turism, see on nagu üks sinna suur tervik. Ütleme niimoodi. Võru no, selle valdkonnaga ma segan veel vahel, et selle valdkonnaga tegelikult Anti Allas siin maavalitsuses töötades tegeles. Halvasti tegeles. Aga ta ei ole nii palju sinna raha võimalik suunata, sest ta ei ole pumba juures. Praegu ta on pumba juures, praegu ta saaks. Kuhu ma saan jõuda on sellega, et aga kultuurimaja juhina ta jälle ei oleks pumba juures. Ja. Sest et raha jagamist otsustavad teised. Ja. Ta oskab lunida vähemalt. Ma oskab ta või? Siin selle lasteaja näitel just tuli välja, et ta ei oska lunida piisavalt hästi. Ja. Tähendab, ei saa asjada seda lunimist ja isikliku eesmärki ja isikliku eesmärgi nimel on ta nõus ohverdama linna raha. Kultuurimaa juures on see moment, mida peaks olema, mida ükskõik, kes saab võimule, võiks selle asja peale mõelda, on see, et noh, ütleme naljaga pooleks kohalikule helitehnikule Matsjale võiks anna medali. Sest kui Matsja peaks oma tehnikaga ära minema, kõik, mis ta sinna kultuurimaia on toonud, siis see asutus tehnilises mõttes kukub kokku. Ehk teiste sõnadega 8 aasta jooksul las Allas vastab kultuuriinimeste küsimusele, kui palju on panustatud tehnikasse. Sellepärast, et kultuurimaja helitehnikat, vabandage väljendust, viimati võib samasugust näha Lönnroti muuseumist. Ja see on see lugu, miks meil ei ole üritustel normaalset helitehnikat ja me rendime seda igalt poolt. Ja siis me läheme, kuna seal ka ei ole spetsialisti, siis me läheme nendega rappa, maksame raha, aga ei saa teenust. 2 viimast, rohkem ma sel teemal ei räägi, 2 viimast näidet. Oli folkloori festival, ühe ja sama inimese käest võetakse. No teine ämber, folkloori festivali jaoks sa võtad rocki seti, helitehnika. Selge pilt, ega sõnadest aru ei saa. Ise kui õnnitatakse, me trehvasime olema mina, kultuurima helitehnik ja 2 Võru juhtiva ansambli helitehnikud ja Kaldainderk. Ja kõik jõusid järeldusele, et sõbrad, palgake no üks ainus spetsialist, kes ütleb sellele nendele helitoojatele, kuidas ühte või teist pilli helitada, sest see on täiesti null. Ja kõike käisite siin kultuurimaja, tähendab, linna aastapäeval siin platsi peal. Rahvast oli palju. Kas te sõnadest aru saite? Ei saanud. Ja rahvast laulis kaasa, sest lugu oli teada. Aga selle sama termikaga juhtus see sama lugu. Et termikas tegi eelviimase loona täiesti uue loo. Mitte keegi midagi ei uskanud sellest loost, eks ole. Inimesed ei saanud aru, kas on kontsert läbi või ei ole. Sellepärast, et noh. Ülemine ots, ehk teistest nagu kõrged keskmised tulid niivõrd madalal, et see lihtsalt ei kostunud läbi. Ehk siis teiste sõnadega, kui kultuurimajal oleks juba 7-8 aastat tagasi normaalne helitehnika, siis linn hoiaks tohutuid summasid kokku folkloori festivali ajal, linnapidustuste ajal, mida iganes. Sest need on päris suured summad, mis pannakse hakkama. Ja noh, naljaga oleks öelda, et siin Võrus on ka tehnikat. Okei, mina ei Allas ei salinud. Tähendab, ma ise, noh, lubage nüüd mul minut aega valimisreklaami teha endale ka, on see, et ma olen teinud kõiki Eestis olevaid Davis ja Fed Cupi üritusi tennises. Suured rahad. Ütlen päris ausalt, kui sa seal teed praaki, siis järgmine aasta keegi jutlus oli isegi tere, nagu sobis. Enne selle lugupeetud, kadunud küll, aga lugupeetud Laursoni ajal,
kõlbas minu tehnika ligi 10 aastat folkloorifestivalil. Ühtepäeva ei kvalifitseeru. Okei, sa mängid kellegagi kokku. Ma ei solvu, mul on omad tuttavad, tal on omad tuttavad. Aga tee selline viisakas liigutus. Võta pakkumine. Sama käib kõidu tulestiku otsa. Kõikidele sobin, sinna ei sobi. Reklaam lõpp. Võib-olla ei peakski minu käest midagi võtma, kui kultuurimaja kandlel oleks endal korralik heli- ja valgustehnika. Aga noh, seda ei ole. Ja nii lihtne see ongi. No kui nende oleksite ja poleksite juurde nüüd veel, kui nendega veel edasi minna, siis sisuliselt kui Võru linn või linnavalitsus oleks oskuslikult majandanud, siis oleks praeguseks kõik lasteaiad samamoodi ära remonditud, kapitaalremonditud, nagu tehti Sõlekese lasteaiaga. Mitte mingi suht, aga üldse ei vaidla vastu, kõik ongi nii. Selle 8 aasta jooksul on sisuliselt ainult 1 lasteaed. Et siin Päkapiku lasteaias tehti ka mingisugune remont, aga noh, see ei ole mingisugune kapitaalremont või nagu uue lasteaia ehitamine sisuliselt, nagu oli Sõlekese. Kultuurivaldkonnas, näed, ma harva käin niisugusel koosolekutel. Mul õnnestus käia nüüd siin selles viimases, kui oli Isamaa Liidul oli siin kohalikul aktiivil oli koosolek ja türgisin ka sinna sisse kuulama, mis nad siis nagu räägivad. Paar asja jäi mulle silma, mis on tegelikult, silma kõrvaga kuulsin, on, mis oleks tegelikult vaja nagu tõesti ära teha, et siin kultuurivaldkonnas paar asja läheks paremini, on kõigepealt kandlaed. See lava, kus ta praegu asub, see ei kõlba karu sinnagi. Esinejatele valgus peale, mida iganes, lühidalt. See sama lava, panna sinna, kuhu kõik kontserti korraldad, kes tulevad Võrru, seda teevad. Ehk teiste sõnadega sinna tagumise aia poole. Kõigepealt võtab ära selle müra, et käiks nendele vastu, et müra käib vastu nendele elumajadele. See on punkt 1. Ja punkt 2. Mõelda läbi, kuidas uuesti võtta kasutusele selle Kubja laululava. Sellepärast, et see, mis seal on tehtud praegu selle alla jälle, kummardus allasele. Tema eestvedamisel tehti sinna kergliiklustee, tänu millele muutus Võru haigla üks korpus kõlakojaks. Seal on nüüd hästi tuuletunnel ja teiseks keegi ei saa enam teha seal üritusi, sellepärast, et ürituse korraldada tahab raha saada. No ei saa. See kergliiklustee on seal üleval nagu platvorm. Aga miks ma maksan seal, kui ma vaatan seda üritus sealt ja seda kinni panna ei saa. Tähendab, oma kergliiklusteega on ta teinud seal sellise nalja, et ta ei mitte midagi seal normaalselt korraldada ei saa. Ja teine asi, spordivaldkonnas, kui ta üldse, juhuslikult see haakub selle Kubjaga. No kes kurat lubas need diskgolfi rajad sinna teha. Kubja männimets, see on jalutamiseks. Piinlik öelda. Ma käin ka seal küllalt tihti, eks ole, ja nibin-abin jäi puudu, aga silti ei ole. Kõrva ajalast läks see diskgolfi ketast mööda, kui mürin. Need käivad ka vastu puid. Nüüd ma lähen sinna Kubja metsa kõnnin ja mis ma näen? Atraktsiooni. Enamus puid selle diskgolfi raja peal on laudadega üle pandud ja kinni tõmmatud. See on ju kole veel kõigel lisaks. On nüüd 2 asja, kas see on puhketsoon. Ja ta peakski olema puhketsoon, sest seal on riikliku tähtsusega haigla või on ta spordiplats. Ja need diskgolfi, need, noh, kui sa nii väga tahad, need on ju olemas täiesti olemas sportatiivsed. Tulid mängima, panid paika või keegi tahab, sul on seal mingi kuur, võtad, paned paika, kõik ja pärast koristad ära. Nad on nii kui monstrumid seal. Noh, nii et võt, siukesi pisi asju, mis hakkavad lõpuks närvidele käima, kui allas on juba 8 aastat võimul, sest midagi ei muutu, sõbrad. Ehk siis kokkuvõtvalt võib öelda, et rumalad otsused teevad kõigile kahju, aga sellised läbimõeldud ja targad otsused on nagu kõigile kasuks. Just, ja kui me hariduse juurde tagasi tuleme, siis tegelikult, kui allas oleks haritud, et ta oleks nii hea haridus kui ka haritus, siis initsiatiiv võid tulla rohujuure tasandil. Ja kui meie linna peal ei ole neid asju, no aga sellisel juhul, ega me ei saa midagi ette heita, et meil sellised jamad on, mida me juba teine saade siin räägime. Sellise kurva noodiga kahjuks me peame täna siin lõpetama.